call me. You go, you run, go out. Go dey talk say you no call me. How do you want me to feel? To be the liar and of a truth you true call me. You want me to take the lying part when I know I'm saying the truth? No, no. It's not done. It's not to just lie so for your mind, you know say you call her. You know, you come out, you wan come prove to your followers, just as you are, you always do. You wan come prove to them say, "I didn't call her o." Now open your mouth. Hello, my wonderful people. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and according to the location, wherever you are watching this video from. If today is your first time coming across my channel, you are highly welcome. Thanks for stopping by. Thanks for taking your time watching my video. I so much do appreciate your presence deep down my heart. If you never like and follow my page, what are you waiting for? Support your girl, support a single mom. Do me well, like and follow this page. Share this video and leave your positive comment below the comment section. God bless you all for your support. God bless you all for your love. My people, I see video wey Mommy Love dey do. You understand? Sometimes, a lot of people dey tag me. They look my reaction about video wey Mommy Monica do. You understand? I tell una say no be wetin dey make person paro, na me dey paro, na make me dey paro. This social media, I dey talk am say, person wey e no call my name, if you dey do saga, no be only me wan analyze my Mommy Monica, Mommy KO family video. So anything wey Monica talk, e no me figure nothing. You dey feel me? So e say people wey e do KO phone, in fact, KO, support KO family, they no do well. Eh? No be me she talk to. She no call my name because I'm not the only one that she call, she talk, that do the video, that supports. And last, last, not belle mommy. And when I hear say, see wetin Mommy Monica talk, I was like, abi KO family go pay her. You know say this social media, that you cannot trust anybody. I was like, abi she go pay Monica to make, because they call her the leader. But for me, I no get leader for the social media. Everybody na leader for their house. But I respect everybody. And this social media, if Mommy Love still vex for wetin Mommy, Lady Monica talk, as far as say she dey among the supporter, she know she vex well. Na right she dey fight for. Because this social media, you cannot tell me, no be wetin I go take, you go take. As far as say she dey among the 20 or 10 people that support KO family, she have all the right to paro for wetin Mommy Monica talk. Because this social media, you know, e good make we dey talk something the way e be. If something happen, make we dey talk am the way e be. No bring person to low, low, to raise yourself. Say na you be the boss for this social media. We are all humans. If you dey talk truth for this social media, we no dey get wahala. I stand for truth. I am a truth teller. Okay? I am a truth teller. I no dey do saga for a living. I don't do saga for a living. If Mommy Love vex for wetin he talk, out of, among the 20 people or 10 people, one must get, one must dey wey e go paro for inside the thing. If the thing no figure me, because if I continue dey listen to this one, listen to this one, indirect speech, I go get wahala with everybody. Wetin people go ask me, did she or him call your name? That be wetin they go ask. But I no react, no mean say another person no go react. I no react, no mean say another person no go react. So na make me, I no fit support this one, say e do am well. Or e no do am well, because I was on live with Mommy Love when they analyze those video. Really, Mommy Monica say, people wey e fight for the fight, e get some things wey she talk. You understand? Wey e be say we, wey e do the thing, we no know as e take happen, we no dey there. So tell me as we go take know say na lie or na truth. Na wetin who get matter tell us, na we do. And if you vex for woman, wey e be say e come take your word for granted, eh? You vex well, my sister Mommy Love. Okay? And you, for Mommy Monica side, say e talk to you. If I no still support you, say you talk to her, say because she no call your name. But if you vex as far as say she say people that support KO family, na she talk to you. I no go still blame you, say, why did you talk to her? Okay? As me dey so now, I be woman of myself. Forget say I dey wear this aloko. Na new one o. Despite say I no iron am. You know how much I take buy this shirt wey una dey look so? Eh? Na new one. If I despite say I no support, I no talk. Na Nijo Mo Esoko, no be say I dey fear. I dey tell una for this media, I no dey fear anybody. Because no story go yeye pass una story when e don come to side this social media. Imo oma one of sheshege, na me. Egbe egbe one. Okay? Say I no react, no mean say another person wey dey the matter no go react. Na im make am this life, everybody na boss. You cannot tell anybody what to do in their life. You cannot tell anybody. So guys, let us be honest. We are all human beings. So only wetin we dey ask for there too, na for peace. And this social media, if you are in social media, please know how you talk. No downgrade anybody for people to see you high. A lot of people may take it, but not everybody that will take what you are doing. Okay? E no easy make person fight for 4 good months. Na me carry among all. Na me fight the fight pass. I know many, many things wey I defend wey people dey listen to me. But I tell you, because of Mary Edo's do one video, say we dey make money from inside. Imagine na where person dey eat, dey work na e dey eat. But she take the money side come yeye herself. And you expect you look me like a pushover. Woman wey no get sense, no now. No. I don dey do well before I come social media. My fellow woman no go take advantage of me. So and now when we come dey withdraw for the matter, I hope una do wetin una, we no dey chop, we no dey eat. So my dear Nigerians, please, this social media, all of us come also. Make we no lower that person to rise. Okay? And Mommy Love, please. Wetin people dey ask you, you are not the only one in that group wey she talk. You for no just answer am. Although person no fit use you make $1, make you no still use am make $2 anyway. If you still answer am, no get right. But since e no call your name, you for no answer am. Okay? But this social media, wetin I go advise everybody for this social media, I go come live video, come talk am well. Please, if you are a presenter, please, if any matter come, talk your opinion. Not the wetin another one talk, no take am to be yeye. Okay? Because your opinion of everything is not my opinion. The way I handle issue is not the way you handle issue. For you not to get wahala to other presenters, talk your opinion. Let other people opinion be. Na so e be. Talk your own opinion. E no mean say you go come live, come undergrade other people opinion. Me, I no go take am from anybody unless say you no call my name. Yes. No gungbe akokerenjo we. We me wa me me a. No gungbe akokerenjo we. And we, when e dey feel say we dey look, we know where truth dey go. Okay, everybody get the way that they think, take things to be. If you know wetin una dey take, another person no go take am. So make we not too blame their two. Their two get fault. Their two get error. Thank you for watching. Please thumbs up and share this video for me. Give me love and like. Bye bye.